Programmanın musaafiri adam, angısını Kıpçak küüyü hep kolvermeer, zamannan geeri-geeri çevirer. Bakmadan ona, ani binnän kilometra bulunêr büünkü gündä onun şindiki yaşamak vatanınnan, ikinci vatanınnan. Lafederiz biz Vladimir Todorov için, angısı duudu Kıpçak küüyündä, Gagauziyadan çıkma, ama yaşêêr büünkü gündä Almaniyada. Büünkü gündä hep ilerleder lafetmää kendi vatanı için, kendi halkı için, kendi duuma kökleri için muzıka sözündä. Onun yaradıcılıında patriotika teması büük er kaplêêr. Hem dä büünkü gündä olacek tanıtım onun eni kompoziţiyasına, angısı adlanêr "Ya gagauz". Bän gagauz, bu tema da alem hepsicinä açıklêêr artık bir laftan, neçin gidecek laf bu türküdä. Muzıka diil tek, neylän zanaatlanêr büünkü gündä Vladimir. Bu yıl onun yıldönümünü konţerti geçti dostların, yakın insannarın arasında. Hem dä diil çoktan Vladimir kurucu oldu bir yardımcı konţerttä, neredä Gagauziyadan uşaa lääzım yardım, ki saalıklı yaşamaya getirmää onu. Yardımcı konţert geçtiydi Komratta, onda da çoyu artistlarımız pay aldılar. Büün lafedecez biz eni türkü için, lafedecez sevgi için duuma halkına, duuma erinä, nicä yaşêêr gagauzlar aşırıda, hem dä mutlaka ne kadar önemli olmaa büünkü gündä yardımcı o insannara, kimin var zoru, kimin bekim etişmeer finans kolaylıkları, ki taa saalıklı olmaa. Vladimiri selämneerim, hayırlı sabaalar. Sabaa hayır olsun. Hoş geldiniz studiyamıza. Sevineriz sizi görmää enidän bizimnän birliktä sabaa vakıdında. Hoş karşılêêrsınız. Biz her kerä geldiynän ana topraamıza, siz bizä telefon açêrsınız, karşılêêrsınız, teklif edersiniz. Biz dä ne zaman yakışêr, vakıdımız olêr, biz dä uurêrız sizä. Vladimir, büün geldiniz eni türküylän, "Ya gagauz". Bän gagauz, bana neçin bir döner sölemää. Türkü, angısı peydalandı, duudu yabancılıkta, ölä mi? Dooru. Uzaklıkta, orada, neredä siz yaşêêrsınız, orada sizin büünkü ikinci vatanınız, var nicä sölemää. Çünkü orada çalışêrsınız, orada ayleniz, orada bir parça ekmek kazanêrsınız. Dooru. Bu türkü yazıldı taa 3 yıl geeri. Bän çekettim bunu yazmaa, şiirlerini. Da hep başaramadım bitki ikinci kupletini doortmaa, nicä yazmaa, ne yapmaa. Bu yıl biraz oldu vakıt, aralık oldu da bän onu başardım. O ölä bir türkü, ani her kerä biz nereyi gitmeeriz, sorêrlar, sän kim, sän neredän? Şindi o olarak yabancılıkta biz açan toplanêrız artistlärlän dä, başkasınnan, hepsicii sorêrlar, sän neredän? Benim dilim işittiynän, akţentim varsa da, onnar deerlär, sän nereli? Bän söleyim, bän nereli. Şindi bu türkü dä iki erlä yazıldı. Neredän bän, neredän köklerim, hem kimim bän? Kimim bän? Ha, dooru. Türkü ne için annadêr, ne açıklêêr sizin sözlerinizdä? Türkü annadêr öncä benim yaşamamı, benim kimim bän, halis benim için yazıldı. Diil kimin için bän yazayım. Bän gagauz, benim çoyu gagauzlar, benim adımdan öncä bän yazdım herbir gagauz için, ani öncä sordular, kimiz biz gagauzlar. Bilsinnär, nesoy biz millet, ne biz göstereriz, ne biz taşıyêrız, bizdä uşaklarımıza, analarımızı, bobalarımızı, ani kötülämeyelim, dooru götürelim yabancılıkta da kendimizi. Adını gagauzların kirletmeyelim. Yabancılık lafı sizä deyni, o evdän uzak durmaa mı? Osa da o canın durumu, angısı büünkü gündä lääzım olsun, ama yaşayarakana bununnan uurlaşêrsın, insan lääzım çıksın bir er kazanmaa bir parça ekmek. Nedir o? Bizim çoyu gagauzlar zamandan, eveldän, deyecäm dooru, gezärmişlär kaçevnik erlerdä, nindä islää varmış kazanç, nindä hem islää. Onnar hep savaşmışlar, hepsi isleyi getirmää kendi evinä. Bölä yaşamak oldu şindi, ani bizim gagauzlar çıkêrlar aşırıya da, Avrupada, er-erä, kimisi kalêr orada, biz dä Kaldık, oldu 10 yıl, nicä biz Almaniyada yaşêêrız. Taa ileri yaşardık başka memlekettä, başka vatanda. Ama şindiki neslä göstererim, ani gagauzlar çoyu giderlär kazanca, kimisi geler geeri, kimisi burada yaşêêr. Ama biz orada kaldık. Bän orada neçin isteerim göstermää, ani bilsinnär gagauz, ani var gagauzlar da. Hem kim o bizim küçücük Gagauziya, üürensinnär orada da. Sizin bu türkünüz, "Ya gagauz", bu bir ispoved gibi mi? Bu bir kendi canınızı mı açıklamak taa çok insana, osa da taa çok bir danışmak gagauzlara, angıları yabancılıkta yaşêêrlar, kendi köklerini unutmasınnar mı, dostluun korusunnar, biri-birlerini satmasınnar mı, yakın taa biri-birlerinä mi olsunnar? Siz o için dooru sölediniz, ani biz yabancılıkta annêêrız, ani kimiz biz taa çok. Burada olarak biz pek o işlerä almêêrız esaba onnarı. Açan yabancılıkta biz taa çok annêêrız, ani biz suratımız gagauzların. Bän olarak, çalarak türkülär yabancılıkta, onnar görerlär, ne sän çalêrsın, nasıl götürersin yaşamanı, nicä propoved gibi bän o göstererim onnara, ani bizim gagauzlar te bölä insannar. Bizim сплочённый insan, birliktä lääzım olmaa, birliktä, bizim insanda taa var can acısı, nasıl? Cana yakın insan. Cana yakın insan, ha, dooru. Diil ani sade kendinä düşünsünnär, biraz yardımcı olmaa. Orada aşırılıkta onnar yaşayarak olêrlar çetin ürekli. Orada kim yaşêêr? A bizim Gagauziyaya bän geldiynän, te şindi açan geldik dä bu konţerti благотворительный, bän o çocuu gördüm, bän birkaç sade dostuma yazdım. Onnar hemen açtılar telefondan, istedilär dä, всё yapacez, yardımcı olacez. Pötr İvanıç da, Vitaliy Mancul da, çoyu insannar, benim dostlarım, kavadarlarım, hepsi koşuldular bu işä. Da ondan bän dä göstererim yabancı insannara, ani lääzım olmaa taa bilä, olmamaa ölä kaskatı ürekli. Ani yardımcı olmaa biri-birinä dä, yabancı insana da. Kär olmasın o bizim, bana çoyu sandı, ani şindi bu благотворительный konţert, o benim senselämmiş. Diil deerim, bän o çocuu seftä gördüm. Benim ölä bir canım istetti, ani deerim, neylän var nicä biz yardım edelim. Toplaşalım, bir konţert yapalım, neylän var nicä, hem moralnı ona çocuk, uşacaa olsun, islää, ani o da düşünsün, ani onun gagauzları memleketindä onun için düşünerlär, onun için dua ederlär. Allaha, ani Allahın kuvedi büük. Biz bän o parayı ne topladık, o pek küçük bir yardım. Ama Allahın kuvedi, açan topluşta dua ederlär, hepsicii, onun kuvedi büük. O işider duaları. Siz aşırıda yaşarkan dilinizi, tradiţiyalarınızı olêr mı bir erdä gösteräsiniz, korudarak onnarı bir erdä çaldırasınız, deyecez, türkücülüktä dä? Şindi islää bir nestä sordunuz, bizdä oldu bir yıl geeri. Ne sölemää, o diil konţert, o nicä фестиваль народов. Ani hepsicii sorêrlar, bak, bän görerlär, çalêrım türkü. Biz neredä yaşêêrız şindi? Paderborn, o Северная Германия. Orada o taraflarda biraz biler insan, bän orada sık türkü çalêrım. Bana deerlär, Vladimir, te sän gagauzsun. Senin memleketindä, senin gagauzlarda ne soy imeklär yapêrlar, onnara da interes geldi. Biz dä karımnan aldık, yaptık kavurma. Koyduk kavurma, şarap, turşu, ne bizdä imek. Onnara da hoş geldi. Bak, o Kazahstandan, herbir nestä kendi insan kendi imeklerini koydu. Biz Kazahstanda bileriz, beşparmak, onnarın var kendi imeleri. Biz dä gagauzlar kavurmayı koyduk, şarabı, turşuyu. Ya, savaşêrız, ani bizi dä üürensinnär. Çoyu yıldan geldilär, hiç bilmeerlär, ne o imek, nasıl imek onu, neylän. Biz annadêrız, ani o koyun yaanısından, te bölä, te bölä, te bölä. Bizim gagauzlar da geldilär, koşuldular, benim dostlarım yaklaştılar. Yıldan şakadan giderlär. Bu da ne soy ister? Sorêrlar insannara, bu ne soy imek? İnsan kendi kim orada durêr, biz onu представлять etmeeriz. Onnar söleerlär, ani bu gagauzların imeyi, bu kazahların imeyi, bu ukrainlerin, bu hepsinin var kendi nestä imekleri. Da bu insannar ölä üürenerlär, ani bizdä gagauzlar var, bizim dä var kendi tradiţiyalarımız, imeklerimiz, hem dä savaşêrız da biz dä biraz üürensinnär gagauzlar aşırıda. Demäk, söledin, ani kaurmayı hazırladınız, turşu, orada da mı, halizdän dä mi bu imeklär hep taa kullanêrsınız? Turşu kurêrsınız? Kullanêrız. İmeklär yapêrsınız. Kimär koyêrım Feysbukta. Baur te, baur bizim Kıpçakta yapêr, çoyu baur. Onu bilerlär, o anılmış produkt bizim Kıpçakta, çoyu onu yapêrlar. Şindi her erdä Gagauziyada o daaldı, taa çok oldu. Bän kendim dä yaptım baur orada. Kendi evimdä bişey bana zor etmeer. Bän kendim aşçıyım, üürendim aşçı. Povar üürendim, Kişinövda da çalıştım, ama Rusiyada da, Moskvada da çalıştım. Ama şindi bän onunnan zanaatlanmêêrım, bän kendi canıma, açan canım çeker, yapêrım. İmeemi, hepsicini onnarı bän yapêrım, bana zor etmeer. Aha, ne gözäl. Eşinizä dä bir yardımcı olêrsınız. Olêrız. Ama halizdän, doorusu da var yaşamaktan, ani yaanıdan nesoy da imeklär yapılmasınnar, en gözäl adam ellär yapêr. Var aslısı. Demäk, şindi orada da gagauz millet kufnasını gösterersiniz, tanıdêrsınız. Muzıka tarafından olêr mı kolaylıınız çıkmaa nesoy meydannara, orada gagauzça çalmaa, bekim rusça çalmaa, ama da genä gagauzsunuz? Muzıka tarafından da orada olêr yarmarka, festival, iki gün gider. Biz o iki yıl orada çaldık. Bän çaldım yalnız ilk yılın. İkinci yıl bän yazdım türküyü "Olmaydın sän dünnedä". Benim kızımnan beraber biz çaldık o türküyü. Seftä işittilär onu Almaniyada hepsi insannar. Ama orada var tek kazahlar, var başka millettän insannar, çoyu bizim dilimiz annaşılêr. Da onnar bana sorêrlar: "Ya bak sän, bizim laflar bir takım." Aziyadan, işte, Kazahstan, Özbekistan, Azerbaycan, onnarın lafları pek uyêr bizim laflarına. Da onnar işideräk, sora onnara hoş geler, sän neredänsin? Ondan da gitti benim listem, ani o türküyü, ya gagauz bän yazêrım o türküyü. Da insan üürensin. Ama neçin rus dilindä yazdım, ani orada hepsi, çoyu, kim geler Sovet Birliindän, hepsi Almaniyada yaşayarak, biz konuşêrız rus dilindä. Ani annaşalım. Benim gagauzça, bän şindi çekettiynän lafetmää, onnar annamayacek beni. Alman dilindä dä biz taa hepsini bilmeeriz. Ne kadar var nicä konuşêrız aramızda. Ama o kadar en çok baalêêr o dil bizi. Rus dili, Sovet Birliindän o dildä lafederäk uje annêêrlar kimdän, neredän, onun için dä o türküyü bän yazdım rus dilindä. Te bu uzak bir yol duuma erinizin hem dä büünkü gündä vatanınızın arasında, bu yol nesoy sizi diiştirdi mi yabancılıkta bulunarkan, sizi insan olarak, sizi gagauz olarak? Yaradıcılıınızı birazcık zenginnettirdi mi? Ne oldu bu 10 yılın içindä, nicä ayırıldınız duuma erinizdän? 10 yılın içindä bän ilk türkümü yazdım 18-inci yılda, "Эмигрантская доля". Açan bän yabancılıkta biraz durdum, benim canım da aarısıydı. Bän yazdım o türküyü "Эмигрантская доля". Sora yazdım "Чужак", sora "В плену за границей", var türkülerim, "Жизнь капризная", ama rus dilindä onnar hepsi yazılı. A bir türküm te şindi, ani "Olmaydın sän dünnedä", onu bän yazdım. Sesleyeräk Djo Dassenı, Djo Dassendan da bän nicä fikir aldınız. Fikir aldım. Onun muzıkası, çok sevdim o muzıkayı da, ona görä lafları yazdım da gagauz dilindä. Ama 10 yılda... Afedersiniz, bu türkü nesoy tema, kimin için? "Olmaydın sän dünnedä", o sevgi için. Sevgi için. Bän bilerim, ani sizdä dä herbir, hepsi türkülär patriotika temalı, darsıklı kendi duuma erinä. Burada eni bir tema çıktı, sevda temasına. Sevda teması. Bendä sevda temasına var taa "Королева южной ночи", o da var. Bän şindi geeri bakarak, var türkülerim, bän 10 türküm mü, nesä toplandı. Bän diilim muzıkant, ani yazıcı ölä büük. Bän kendimdän çekettim onu. Yavaş-yavaş bakêrım ardına, 10 türküm toplandı. Bana Lüda Tukan dediydi: "Vladimir, yavaş-yavaş bir albumun olacek. Sora sän dä bana albumunu baaşış verecän." O bana verdi hepsi albumlarını baaşış. Biz dä onunnan konuşêrız da, tanışêrız da, dostluk ederiz dä. O bana taa örnek hem dä arka olunca yardımcı olêr. Çok, çok erdä. Lüdmila Bazacı da var. Çok bizim artistlär, ani bana yardımcı olêrlar. Onnar taa profesional uurunda, taa muzıkaylan taa çok islää, da bana yardımcı olêr. Büük çok saa olsun onnar da. Bu da genä gözäl bir örnek, ani Lüdmila da aşırıda bulunêr, siz dä aşırıda, Lüdmila Bozacı Ukrainada, gagauzka. Ama biz hepsimiz birliktä. Hepsiniz birliktäsiniz. Bu da gözäl bir örnek, ani gagauzlar halizdän dostlukta yaşêêrlar hem biri-birlerini tutturêrlar. Halis kim yabancılıkta yaşêêr, ona hem pek bunu duyêrlar. Bu yıl siz kendi yıldönümünüzü nışannadınız konţert programasınnan. Onu da orada, Almaniyada geçirdiniz. Kim kurdu, kim dolayınızda bulundu bu konţerti yaradarkan, hem dä nasıl o geçti? Şindi annadacam sizä kısadan. Bän teklif ettim bizim Pötr İvanıç Petkoviçi, anılmış artistimizi. Bän kendi kısa programacıımı yaptım. Hem dä o da gelsin, da göstersin, ani var bizim gagauzlarda bölä anılmış türkücülär, anılmış muzıkantlar. O bana büük örnek. Onnardan üürendim çok işlär. Bakarak onnara, nicä yazêrlar, nicä götürerlär. Hem diil sade türküdä, onnar yaşamakta da ölä. Onnar kendi canının islää sevgisini vererlär. Karşı geldiinä, bän küüyä geldiinä açan Gagauziyaya, onnar her kerä teklif ederlär. Gel, uura, hem karşılêêrlar, nicä lääzım. Nicä gagauzlar da. Nicä gagauzlar da, bütün ürektän. Biz bu konţerti yaptık beraber. Pötr İvanıç da geldi, Pötr İvanıç çaldı. Pek gözäl, insan toplandı, gagauzlar. Даже Feysbukta açan koydum, bana yazêrlar, ne söylä, çok ölä gagauz toplandı. Deerim, nasıl toplanmayaceklar? Bu ölä oldu biraz kısa vakıtta, üürenmedi hepsicii. Yani o Pötr İvanıç gelecek, ani biz bu işi yapacez. Ne oldu, pek gözäl. Очень, çok, çok sevdim. Bän dä, insannar da hepsicii доволен kaldılar. Ani oldu bir sıcak bir dä görüş. Buna saa olsun Pötr İvanıç Petkoviç, ani otkaz vermedi, geldi, braktı herbir işini. Çok saa olsun. Var nicä sölemää, ani muzıka sizä deyni büün bir kolaylık, diil sade kendi yaradıcılıını insana getirmää, ama taa toplamaa da insan. Muzıka toplêêr insanı. Büün aşırıda yaşayarak var insan, canı da aarêêr, açan türkü işider, te, biraz ileri söledim. Pötr İvanıç açan geldi bana, o bana baaşış verdi. Evä beni çeker şarap. Ama onun türküsü dä var, Evä beni çeker. O türküyü biz işittik açan seftä, biz kim aşırıda, Türkiyedä olsak, Almaniyada olsak, başka nestelerdä olsak, hepsicini evä çeker. Biz burada duumuşuk, bizi buraya çeker, ana bu topraamıza. O çok bir yardım muzıka, bän sanêrım, ani verer başka insannara da. Açan işidersin kendi milletin için, kendi insanın için, kendi ana topraan için bir türküyü, bän o çok yardımcı olêr hepsinä. Bana pek yardımcı olêr. По крайней мере, muzıka. O kurtarêr. Var olêr zor vakıtlarda yaşamakta. Ama açan işidersin o türküleri, deersin, bak, o zorluktan bizim dedelerimiz dä geçmiş. Ama şindi büündän büün biz yaşêêrız, şükür Allaha. Almaniyada halizdän mi çok gagauz yaşêêr büünkü gündä? Nu, sizin çevreniz, dolayınız, kimnän yazışêrsınız? Şindi bizim dä yaşêêrız, bizim gorodumuzda, nicä bizim kasabam, nicä dooru sölener. Dooru. Kasabamızda bir 25-30 aylä var. Ani kocaman aylelerlän bizim küüyümüz kadar bir o kasaba, 11 bin kişi orada, ama bizim 25 aylä bizim gagauzlar. Çok orada, sora Frankfurtta var, çok, Almaniyada olduğu için çok gagauz. Şindi ani açıldı biraz graniţalar da, sınırlar da, hepsicii geldi oraya. Çok var gagauz. Şükür, ani, ama biri-birlerimizä yardımcı olêrız, yazışêrız, ne var nicä. Oldu gagauzlar çok Almaniyada. Lafedärseydik şindi bu tema, angısı adanıldı yardıma o çocaa, angısı Gagauziyadan büünkü gündä lääzım finans tarafı yardımı, moral tarafından bir yardım, ani bu uşak saalıklı olsun yaşamakta. Ne kadar büünkü gündä zor mu, ilin mi toplamaa insannarı bölä parasız bir yardım vermää? Zor mu sıra geldi kurmaa te bu konţerti? Bän söleyecäm dooru. Bän sandım, ani taa zor olacek. Şindi yaz vakıdı. Şindi hepsi giderlär dinnenmää, hepsi otpuskalarda. Ama pek çoyu koşuldu, hem tez, hızlı birliktä toplaştılar. Aşırıdan da, Ukraynadan da Lüda Bazacı da, hepsi geldi. Hiç bir lafsız. Bir lafsız. Hepsi birliktä toplandık. Burada da Gagauziyada pek çok artist. O, kim yakıştı, geldi. Çok oldu. O bir yardım, moral yardım te o uşacaa da, te o çocaa da. Genä bir kızçaazа yardımcı isteeriz olmaa. O konţertlän yardım etmää, neylän te o uşaa yardım olsun. Hem moral, hem dä paraylan da, te o ne para toplansın, o uşacaa fayda olsun. Ama demeerim, ani o bir seret. Her kerä lääzım yardım etmää. Biz büün konţert yaptık. O sanmasın, ani geçti dä bitti. Neylän var nicä. Büün biz kimärsä harcêêrız başka erä boşa parayı. Ama te orada 5 evro mu koy, 10 evro mu, ne kadarsa, biz te ondan yardımcı olalım. O uşaklara da, onnar da olsunnar da gelsinnär bizim konţertlerä. Sizin bakışınıza görä, büün iilik yaşêêr mı insannar arasında? Hayır. Bencä görä bizdä yaşêêr. Aşırıda da var çok insannar, ani iilik yapacek, ama taa az. Orada biraz mentalitet başka. Orada üürederlär, ani o diil senin işin. A bizdä başka türlü üürederlär. Okullarda da bizim uçitelkalar da üüredirdilär bizä biri-birinä yardım etmää. Zoru, bän yabancı insanda gördüüm, ani düşmüş, onu lääzım kaldırmaa, yardım etmää, sormaa, ne oldu, neçin. Onnara o biraz hoş geler. Aşırıda başka türlü üürederlär. Ani o diil senin işin, orada poliţiya var, orada var doktorlar, onnar yardımcı olsunnar. Ama büün poliţiya görüncesini o insanı, o ölecek insan, nesoy yardım senin lääzım olsun. Sän ne var nicä yardım et o insana. Bän sanêrım, ani o dooru. Soruşlama cuvapları sizdän aldım. Ama taman geldi o vakıt türküyü şindi tanıtmaa. Teklif edärsiniz bizim insanı seslemää sizin türküyü. Buyurun, sesleyin. Я гагаус, bän gagauz, o rus dilindä türkümüz. Hadi beraber sesleyelim o türküyü. Hadi. Я простой обычный парень с гагаузского села. Переехал за границу пару лет тому назад. Родом сам я из Молдовы, село родное мой Копчак. С виду прост, даю вам слово, что духом волк я и вожак. Друзей своих не предавал, людей в беде не оставлял. Я сын достойного народа, я гагаус, я знаю твёрдо. Друзей своих не предавал, корней своих я не менял. Я гагаус, вот моё слово, я сын достойного народа. Где бы ни был, помню я всегда, как воля гагаузской степи дышит. Там виноград тянулся к небесам, и дом родительский родной зовёт и слышит. Он слышит музыку и песни до утра народа нашего, тепло родного очага. И пусть я далёк от родины и края, но нет прекрасней в мире рая. Во мне живёт молдавская душа, где я рос, простой обычный мальчик. Друзей своих не предавал, людей в беде не оставлял. Я сын достойного народа, я гагаус, я знаю твёрдо. Друзей своих не предавал, корней своих я не менял. Я гагаус, вот моё слово, я сын достойного народа. достойного народа. Я гагаус, я знаю твёрдо, друзей своих не предавал, корней своих я не менял. Я гагаус, вот моё слово. Я сын достойного народа, народа, народа. Sesledik türküyü, saa olasınız. Kim yardımcı oldu bu kompoziţiyanın çıkmasına? Lafları bän yazdım e-maildan, ama bana pek yardımcı olêrlar. Benim var dostlarım, kim yazıcılar, ani anılmış türkü yazêrlar. Orada benim dostlarım var. Nikolay Zalevskiy, o muzıka, hem dä Konstantin Nonnuoğlu, o bana yardımcı oldu muzıkada, bu muzıkayı yapmaa. Lafları bän yazdım, onnar bana muzıkada yardımcı oldular. Ama lafları yazdıkça bana yardımcı olêr taa var benim dostlarım, Yuriy Dmitriyev, söleyecäm, o da Ukraynadan, İzmaildan kendi. O biraz dooruttu benim laflarımı, ani bölä olsun gözäl türkü. Sora var Tatyana, onun ölä listesi, bän onun familiyasını da bilmeerim. Tatyana de Ark, o Nürnbergtän kendi insancık, o poetesa. O da bana birazcık dooruttu, Vladimir, te bölä, te bölä, bän isteerim, ani göreyim, te bölä gözäl olsun, te bölä smısıl da olsun türküdä. Çok saa olsun hepsinä, kim beni doorudêr. Bän diilim, ani üürenmedim bir erdä, okul başarmadım yazmaa. Nicä yazêrım, onnar beni doorudêr, ani o türkü olsun gözäl, ani laflar da erindä olsun, hem zvuçat etsin dä gözäl türkü. Çok saa olsunnar hepsicii, hepsinä söleerim saa ol. Öbür türkülerimdä dä bän lafları taa çoyunu yazêrım. Var ama türkülär, ani yazêr benim dostum, bän ona çok şükür ederim. İlk türkülerindän taa «Эмигрантская доля», «Королева южной ночи», «Жизнь капризная», Nikolay Zalevskiy, o bana nicä boba erinä, o hep doorudacek, söleyecek: Vladimir, te burada rifma, te bölä lääzım yapmaa, te burada te bölä lääzım yapmaa. Bän onu pek sesleerim dä, saa ol deerim ona. Komandanız, demäk, var. Var. Kiminä işlemää. Türküdän sora «Я гагаус», bilerim, ani başka türküleriniz dä çıktı, ama angılarını taa tanıtım yapmadınız. Şindi kızınızı diil çoktan everdiniz. Bu düünä deyni adalıydı, genä bir türkü yazıldı. Hem taa bir türkü genä sevda temasını kavkaz tilindä, onnar için dä kısacıktan söläseydik. Şindi biz kızımızı everdik. Büün diil çoktan. Ama taa ileri bän bunu istärdim yapmaa, ancak bir baaşış ondan düün için. Türkünün adı? Türkünün adı «Счастье на двоих». Da o türküyü biz, benim te kavdarım Nikolay Zalevskiy, bän ona söledim, Nikolay Viktoroviç, bana lääzım te bölä, te bölä bir türkü yazmaa. Bendä var laflar, ilktän bän yazêrım, sora gitmeer öteyä dooru. O bana deer, ay, bän sana yardımcı olacam. Da o bana yardım etti, hem muzıkayı da yaptı o, hem dä lafları da yazdı. O taa çoyunu o yazdı. O bana işte yardımcı oldu da. Hepsi yine beraber yaparak, sora da bän dedim, bän onu isteerim, ama karımnan bilä. Hiç dä problema diil, biz yapacez, ani sän yazacan onu karınnan gözäl. Taa studiya, bän Dortmundda isteerim, ani sölemää, bän Vadim Esterman, o da bana yardımcı olêr, yazêr studiyada. O yapêr aranjirovkalarımı benim. Çok saa olsun, biz ondan çok isteeriz. O eskidän çalışardı Evgeniy Osinnan, Руки Вверхнän, çok da artistlärlän, büük artistlärlän. O kendi muzıkant, Sankt-Peterburgda, sora İzraildä çalıştı. Da o şindi bana yardımcı olêr, aranjirovkalar yapêr. Saa olsun, hem tez yapêr, lääzım oldu. Bän ona gecä dä telefon açêrım, isteerim. Hiç problema diil, yapêr, islää, bana uyêr. Hem bir kavadayla da çok şükür ederim, ani burada da, Gagauziyada da var benim dostlarım, bän sordukça bir şey, onnar bana yardımcı olêrlar. Laflarda da, muzıkada da dooru diil, nicä lääzım olsun. Bän savaşêrım, üüreneyim yavaş-yavaş, adım-adım olêr. Sanêrım, ani taa islää türkülerimiz çıkêr. En türkülerimizdän sän, siz nicä sölediniz, ani sevgi, «Дикая роза». O türküyü dä bän yazmaa, laflarımı yazdıydım. Sora deerim, nasıl yapalım ölä bir türkü, ani olsun, ani o bir, ölä bir diil обычный olsun. Biraz Kavkaz motivindä yaptım onun muzıkasını. Lafları genä bän yazdım. Dooruttu benim laflarımı Vadim Esterman, te bu aranjirovşçik, o da muzıkant kendi dä, o bana dedi, Vladimir, te bölä, te bölä, te bölä, bu erdä olsun, рифмоваться olsun, saa olsun, o da genä bana yardımcı olêr. Sevda temasına daldınız yaradıcılıınızda. İleridä nesoy plannar? İleri dooru sevda temasında da yazmaa, ama bän annêêrım, sevda teması taa yakın hepsinä. Yani büün hepsicii sevdasız yok dünnä. Allahtan o sevda, nicä deerlär, Бог есть любовь. Bizdä Allah yaratmış bizi sevgidä, bizlär onda ötää dooru, nicä çalalım türkü, sevgi, ani duysun insannar da, ne o sevgi. Var insan büün kabletmemiş sevgiyi. Ama türküyü sesleyeräk, yaşlayarak, o içinä girer o laflar, o başlêêr düşünmää. Yani o sevgi var bu toprakta. Siz acaba ilham neredän alêrsınız türküleri çıkartmaa, türküleri yazmaa? Benim var çok dostlarım, ani çalgıcılar. Orada da var, Almaniyada da var, Rusiyada da var, başka memleketlerdä dä. Bän onnarı sesleyeräk, anılmış çalgıcılar. Benim ilham, bän hem ilk aldım İgor Talkovdan. Büün dä bän onun türkülerini sesleerim. Bän çok severim onun türküleri, derin lafları. Onun laflarından bän çok ilham kablederim, nicä deerlär. Başka da var çalgıcılar. Bän taa çok şansonda taa çok направлениеya giderim. Ani laflar nesoy, o laflar içindä kalsın insanın. Diil ani, var popsovıy türkülär, ama bän o türkülär pek sesleerim bän, ama onnar diil bana yakın. Bana taa yakın, cana ne yakın, insanın acısı, insanın sevgisi, te ölä türkülär. Nindä duumuş, te ölä, o направлениедä türkülär. Acaba nesoy laflarlan danışêrsınız o insannara, angıları büünkü gündä yaşêêrlar başka memlekettä, ama özleerlär kendi duuma erini? Pötr İvanıçın türküsündän nicä evä çeker. Yakışırsa, dönün, gelin musaafirä evä, ana topraanıza. Biz annêêrız, ani biz baalanêrız aşırıda, yabancılıkta. Ama topraamıza geldiynän, te şindi bän üç afta geldim. Bän burada alêrım kuvet. Bän sora gittiynän taa eni kuvetlän yazêrım da, yaşêêrım da, uşaklarım da, hepsicii. Benim küçük kızım hem deer: "Папа, когда поедем в Гагаузию?" Ne zaman gidecez Gagauziyaya? Biz geldikçä burayı, biz taa ilhamlanêrız. Kuvet alêrız buradan. Hem dostlarımnan buluştuunnan bän sevinerim, ani biz her kerä buluşamêêrız. Biz aşırıda, uzaktayız. Karşı geldiynän bän dä sevinerim, ani bän onnarlan buluşêrım. Bana vererlär arka, hem dä yardım ederlär bana. Acaba topraanıza sınırı geçtiynän, girdiynän naşı içinizdä yaşêêrsınız? Geldiynän nicä vakıdınızı geçirersiniz? Aul mu kazêrsınız? Dostlarınızlan buluşêrsınız? Bunu sölediniz. Taa nicä vakıdınızı duuma erindä geçirersiniz? Aul, dooru söleyim, vakıdım olmêêr kazmaa. Benim var, bizim roditellerimiz, onnar isteer. Ну, по мере возможности, конечно, biz yardımcı olêrız. Biz pek kısa vakıda geleriz. Ne var nicä yardım ederiz по хозяйству, ne o etiştirmemişlär onnar yapmaa, ne yapamêêrlar, onnar biz yardımcı olêrız. Ne kırılmış, tertipleriz, bizim gagauz ölä, ani durmaa aylak duramêêrız. Ama pek çok var, ani karşı geleriz dostlarımızlan, onunnan buluşêrız, bununnan buluşêrız. Anamızlan, bobamızlan buluşêrız, kardaşlarımızlan, yani biz toplaşêrız siirek. Yılda bir sefer, ileri taa sıkça gelärdik. Şindi bitki vakıtlar yılda bir sefer geldikçä biz savaşêrız toplanmaa, toplaşmaa. Geleriz açan ana topraamıza, bän tutêrım aklıma, siftä bän Türkiyeyä gittiydim, 98-dä açan geldiydim, bän istedim topraamı öpmää. O kadar özledim. 6 ay siftä bän durdum aşırıda, ama yabancılıkta. Ama açan geldim kendi topraama, bän istedim topraamı öpmää. O kadar özledim, işte, kendi ana topraamı. Burada nedän kuvet çarpêrsınız? Bilersiniz, var, rusça bän te söleyecäm, Talkovun var bir türküsü: «У эмигрантов трудная судьба, а тех, кто останется здесь, поймёт, что он человек». Onnar hem kaavi, kim burada, onnar taa kaavi bizdän. Neçin? Yani onnar zorda. Zorda onnar, burada zor, diil pek kolay burada. Bizä yabancılıkta taa kolay. Neçin? Yani biz işä, hem biz savaşêrız çok yayılmamaa. Onnar burada savaşêr hem yaşamaa, hem düzmää, hem dä uşakları воспитывать etmää. Bizdä dä vakıt diişiler. Hepsicii oradan paaya kalkmış, buradan bölä olmuş. hepsi diişiler, yaşamak olêr zor, şükür, ama genä, nestä deerlär, bulêrlar kuvet, da genä yaşêêr insan. Bän porajatsä olêrım, bakınca zorlukta bizim gagauz. Ama genä dä yaşêêrlar, uşaklar da gözäl dä, воспитанный da, hepsi dä, hepsi var. Gagauzluu savaşêrız korumaa hem yaşatmaa. Yaşasın. Saa olasınız, Vladimir, eni türkü için. Birazcık ani annattınız, nicä bizim insannarımız aşırıda yaşêêrlar. Ama orada da yaşarkan kendi dilini, kendi tradiţiyalarını, kendi kulturasını brakmêêrlar, ilerlederlär. Bunun için dä saa olasınız. Siz bizim kulturamızı ilerledersiniz aşırıda, bölä sayılêr. Hem dä mutlaka herzaman, nezaman geleceniz, bekleriz sizi studiyamızda eniliklärlän, eni türkülärlän, eni haberlärlän, eni istoriyalarlan, angıları yaşamanızda olêr. Siz dä saa olun, teklif edersiniz. Öteyä dooru savaşêrız taa çok gagauz dilindä dä yazmaa. Yani biz gagauz dilindä türkülerimizi taa burada çok sesleyelim. Savaşêrız yazmaa gagauz dilindä. Allah versin da olsun. Sizä gözäl bir ii gün dileriz. Bizim siiredicilerin akıllarına getirderim, ani bizimnän birliktä bu sabaa vakıdını geçirdi Vladimir Todorov. Kendisi Kıpçak küüyündän, büünkü gündä Vladimir yaşêêr Almaniyada, ama da genä kendi halkını, kendi köklerini andırêr kendi muzıka yaradıcılıında, ölä nicä var kuvedi, çaldırêr gagauzları kendi duuma erini aşırıda da. Programamız ilerleer, kalın bizimnän.